Сагьигь Муслим, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны айтгъан сёзлери, этген ишлери токъташдырылгъан китап Сагьигь Муслим деген. Шу китапда бир бёлюк бар. Бёлюкню аты «ما يقال بين تكبيرة الإحرام والقراءة». Намазгъа «Аллагьу акбар» деп къол байлагъан заманда алгьам охугъанчагъа шо аралыкъда не сёзлер айтмагъа герек, не дуалар охуса яхшы деп айтагъан бёлюк. Шону ичинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир нече гьадислер бар, дуалар бар оьзю охугъан. Шуланы арасында бир гиччирек дуа бар, сизге шону садагъа этме сюемен. Мунда эсгере бу шынжыр, 601-нчи гьадис. Умар асгьабаны уланындан эсгериле дей, ай, Абдулла болгъан. Ол айта: «بينما نحن نصلي», бир гезик биз намаз къылып турагъан заманда, «مع رسول الله صلى الله عليه وسلم», Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам булан бирче, «إذ قال رجل في القوم», бир гиши, жамаат намаз ичинде артдагъы гиши айтды дей: «الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا», деп. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, о заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: «من القائل كلمة كذا وكذا؟» Ким эди булай, булай деп айтгъан деген. О заманда адамланы арасындан шо гиши чыгъып айтгъан: «أنا يا رسول الله, мен эдим, гьей Аллагь Пайхаммары», деген. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «عجبت لها فتحت لها أبواب السماء». Бек ажайып болдум шо сёзлеге, шогъар кёклени къапулары ачылгъан эди деген. Бу гьадисни айтагъан Ибну Умар айта, Умар асгьабаны уланы Абдулла. «فما تركتهن منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك». Шону мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шо айтып эшитген сонг, бир де къоймадым дей шу сёзюню айтмайлы, намазгъа къол байлагъан заманда алгьам охугъанча аралыкъда.